Ingat po. Ako, Nissan. Sirabel. Oh, Sino pangalan? Sino pangalan? pangalan. Yung nandun na ano? Siraan. Siraan? Safe moto. Ah, safe moto. Safe moto. Siraan daw sa bike cam. Nagrupo ko yun. Pinapaano ko lang eh. Kasi Pumunta doon. Babalik ka nun. hindi. Pinapaano ko na ako kasi. Ato sa may bike cam, Nissan. Marco. Basta sa may madilim na park. Okay, pumunta. Sige po, idol. Ang mga boss. Tara, ingat.